Морак авылында гомер кисергән Ниязгуловтар гаиләһендә зур байрам. Һөекле катын һәм әсәй, яраткан кәрсәй Роза Абдулла кызына 3 июнь көне 60 яшь тулды. Уның бала сагы туган авылында Әлмәстә үтә. Зур гаиләле ул икенче бала булып дөньяга килә. Шунда ук тәпәй басып, бала үсмер сактарын үткәрә, башлангыч белем ала. Урта мәктәпте тамамлагач, хезмәт юлын башлай. Кайда гына эшләһә лә, тырыш, намыслы хезмәт итә. Атайыбыз Уракай авылы егете Мөдәрис менән бер-беренә иш һәм хуш булып, матур итеп гаилә коралар. Әсәйебез гаиләнең котын, йылыһын һаклап, йорт мәшәкатьләре менән мәшгуль. Атайыбыз менән баксаһын да үстерәләр, мал-туар да тоталар, безгә лә ярдәм итеп торалар. Һәр сак ихластар, юмарт һәм киң күңеллеләр. Әсәйебез, иң яҡты һәм яҡын кешебеҙ. Һинең туған көнөң беҙҙең өсөн һәр саҡ төп һәм иң яҡшы байрам. Беҙ һиңә ныҡлы сәләмәтлек теләйбеҙ, сөнки башҡаһы һиндә бар. Балаларың, бәхетең, матурлығың, байлығың, һинең ғаиләң һәм яҡындарың. Беҙ һәр саҡ эргәңдә булып, һине ҡыуандырып, ярҙам итәбеҙ. Туған көнө уңайынан әсәйебеҙгә йөрәк түренән сыҡҡан ҡотлау һүҙҙәрен һәм оло рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡотло булһын һинең юбилейың, юлдарыңа гөлдәр һибелһен, аҡ, саф хистәр, изге күңел, бәхет булып үҙе үрелһен. Туған көнөң, ҙур байрамың менән, саф йөрәктән һине ҡотлайбыҙ, сәләмәтлек, шатлык, ҡыуаныстар, күңел тыныслығы теләйбеҙ. Юлдарыңа аҡ бәхеттәр яуһын, шатлыҡ балҡып торһон йөҙөңдә, ҡайғы хәсрәт баш осоңдан уҙһын, шул теләктәр беҙҙән үҙеңә. Ҡотлау менән тормош иптәшең Мөдәрис, улдарың Илвир менән Илдар, ҡыҙҙарың Ләйсән менән Әлфиә, киленең Розалия, ейән-ейәнсәрҙәрең Эвелина, Карина, Айҙар. Хөрмәтле Роза Абдулла ҡыҙы, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләк күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Юбилейығыҙ менән тәбрик итеп һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, аяҙ иртәләр, бәрәкәтле көндәр теләп ҡалабыҙ. Бөгөн әсәй минең төшөмә инде, мин һиңә һағышымды һөйләнем. Һин мине үҙеңә ҡосаҡланың, йылы шәлең менән ябындырҙың. Рәхмәт